prestij olmadan o dildä lafedän dä olmêêr. Prestij nasıl yaranêr? Milli ideya lääzım. Bir dä dil politikası, milli ideya, bän onnarı bir türlü görerim. Onnar bir iş. Yani dil politikası ya da milli ideya varsa, ozaman herşey başka türlü olêr. Ozaman yukarılardan, herzaman yukarıları deerim bän. Yukarılarda varsa bu, o milli ideya içindä, diil ani te bölä konfetinin kiyadı gibi sadece üstü, içi çürük, diil ölä, bütünnä o milli ideyalı insannar varsa, ozaman var nasıl nesä yapmaa. İnsan bakêr yukarılara herzaman. İnsan bakêr, uşaanı uşak başçasına vererkän düşüner, karar verer. Aha, te gagauz dilinä taa çok önem vererlär, yukarılar başladı lafetmää gagauzça, bän vereyim, benim dä uşaam bilsin gagauzça. Mutlaka bakêrlar yukarı. Yukarılar nasıl kendini götürecek, ölä dä insan kendini götürecek. Eer yukarılar rus dilliysä, aşaadakılar da rus dilli olmaa savaşêr. Bu ölä, dünnenin her erindä ölä. Eer milli bir prezident, başka devletleri deerim bän, milli bir prezident gelärsä ortaya, hepsi milli olêr. Hepsi kendi dilindä lafetmää çalışêr. Çok, çok, nasıl demää sizä, çok etkileer yukarıdakılar aşaadakıları.